We received the request. The procedure is that we receive the request from the chief administrative officer of the district, in this case Kisoro district, to government to come and support. Omu birikwija omu gacencwire, rdc wa Kisoro ayemereize aba Public Service okukoresa interviews z'abakozi. What is our fate? Because we need to be clear, you need to be clear to us, you know what is going on, what is happening. Hariho abantu bavaga kure. Hari abarikuva Kampala, abarikuva Kanungu, zi advert yibayeho you apply. So expenses zo zabayemo but ni ukwihangana ntaky'okukora dufite. Banywani ba Kunkuru muhuumure ahabw'okuba Kunkuru yaagyenda, ekikuru tugume nitukundana nk'oku tubaire nitukundana. Pasita owaayokize ebintu bye by'omunju byona afeereire ahari Mbarara Regional Referral Hospital. Bwanyima y'okureeba amakuru aha TV West, ogu pasita aherize kwotsya ebintu bye ngu ayorekyerwe Omwoyo Orikwera arugire omu magara g'ensi egi. Aga n'amakuru g'obusaasi. Nooyanga kukora aha barokore na munonga aha barokore, amunonga ahari abo abarikwetegyereza. Muronde eky'okukora.